Sampeyan bayang nih, poso sedina muput kuwi kalah ganjarane ambek sampeyan nguripi waktu sak jam antarane maghrib ambek isya. Artinya apa? Lek enek sing ngomong nih saiki lek ndak duwe ijazah ora iso berjuang. Itu saya ora percaya 100, bukan 100%, 0% saya enggak percaya. Sedikit pun enggak percaya. Masuk TV ini. Enggak karu-karu omonganku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Walal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'watihi fid dharaini amin. Wa min dzalika as-shalatu bainal maghribi wal isya'i wa aktsaruha 20 raka'atan wa awsatuha 6 raka'atin. Wa min dzalik lan iku setengah saking mengkunu-mengkunu salat sunnah. As-sholatu utawi salat bainal maghribi ing dalam antarane salat maghrib wal isya ilan salat isya. Wa aktsaruha lan utawi luweh akeh-akehe salat bainal maghrib wal isya iku isruna 20. Apane rakaatan rakaate. Wa ausatuha lan utawi tengah-tengahe salat, artinya standar pertengahannya iku 7 rakaatin 6 pira-pira rakaat. Kala ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pengendikan man utawi sapane wong iku shalla lamun salat sapa man bainal isya aini ing dalem antarane maghrib lan isya. Rakaataini kelawan 2 rakaat minimal berarti. Bana mongko bangun sapa Allahu Gusti Allah lahu krana man baitan ing omah fil jannati ing dalem swarga. Jadi salat sunnah berikutnya adalah salat yang dilaksanakan di antara setelah sholat maghrib dan sebelum sholat isya. Niki di luar sholat ba'diyah maghrib, di luar sholat qobliyah isya. Rono ba'diyah maghrib winginane wis tercakup ning ngene sholat rawatib nika. Lah di luar daripada itu ada sholat lagi yang khusus disyariatkan, disunahkan pada saat bainal maghrib wal isya itu atau bainal isya ini. Nah, ini biasanya disebut sholat awwabin. Mirip paling sholat duha sebenarnya. Sholat duha gitu disebut sholat awwabin. Sebagian ulama ngeten. Nah, sholat duha disebut sholat awwabin karena itu. Karena kebanyakan di waktu duha niku wong do sibuk pegawe. Awwabin itu maknanya orang-orang yang kembali. Jadi di saat orang lain sedang sibuk bekerja, aktivitas mencari nafkah sapi tunggalane, kok enek wong sing balik di tempat sholat untuk melakukan sholat duha. Nggih, di pertengahan antara subuh ambek zuhur niku, maka orang semacam itu dikategorikan wong-wong sing balik ning Gusti Allah dari aktivitas-aktivitas yang melalaikan itu. Nah, begitu juga sholat di antara maghrib dan isya niki juga disebut sholat awwabin dan ini masyhur. Lho kenapa sing niki kok disebut awwabin pisan? Nggih, krana napa? Niki krana kebanyakan wong berjamaah maghrib niku mulih wangsul ke rumah masing-masing untuk nanti kembali isya. Jamaah isya kuwi lek kembali. Nah, ngoten nggih kok lek kembali. Terutama lek poso. Wong poso niku mari jamaah maghrib biasane wangsul untuk makan. Krana bukane sekedar iki wong sing ahli ibadah tenan nggih. Wong sing ahli ibadah tenan bukane hanya 3 butir atau 3 buah kurma. Mari ngunu ning masjid salat maghrib berjamaah. Lah berjamaah maghrib mari ngunu biasane sak ba'diyae pulang ke rumah dia. Untuk apa? Melanjutkan makan. Yang tadi hanya makan 3 biji kurma sekedar membatalkan puasa.
Lho kok sampean mboten mulih ning omah tapi mulih ning Gusti Allah dengan menjalankan salat awabin ini, makanya disebut salat awabin dan ini utama sekali. Tapi yo ndak ngalahne keutamaane salat rawatib panggan nggih. Nggih panggah lek cara kadar kesunatane kemuakadane yo sik kalah kali salat sunat rawatib qobliyah ba'diyah niku. Tapi momentumnya itu yang hebat. Momentum di mana kebanyakan orang pulang untuk kembali ke meja makan, melanjutkan makan bukone tadi itu, makan besarnya berarti ini ada orang-orang tertentu yang lebih mementingkan ibadah tenggene Gusti Allah sehingga dia nggak pulang. Dia tetap nang masjid melakukan sholat awabin ini sambil menunggu didirikannya jamaah sholat isya. Wah niki hebat niki. Nggih hebat niki. Gila santri wis nglakoni meskipun seumpamane mboten salat awabin napa malih diniahe kaya sampeyan bar magrib itu bar magrib sekaligus diniati tholabul ilmi sekaligus diniati ngenteni jamaah isya niku awabin pol. Meskipun tidak dengan salat. Itu lebih utama nanti bagi santri daripada sampean salat 12 rakaat seumpamane. Nggih, daripada sampean salat 12 rakaat bainal isya ini sampean ndak ngaji, luweh utama sampean ngaji. Iku awabin pol sana. Nah, ini kita ngomong yang bukan orang yang sedang sibuk taklim atau ta'allum atau belajar. Yang bar maghrib niku tidak ada aktivitas. Nah, biasane lek wong sing ndak patek peduli terhadap aktivitas peribadatannya bar maghrib mulai wis nonton TV. Wah, iki malah kacau lagi nih. Nggih salat maghrib mulai nonton TV, sak gak balik wis. Rono sinetrone sedeng seru-serune kan. Nah, kan gitu. Engko isake jam 09.00 arep turu. Ngoten. Wah iki malah repotne niki. Repotne. Dan ini banyak terjadi. Buktine napa teng masjid sepi bar magrib niku. Nggih kula ini pernah saya sendiri membuktikan nih. Jadi membuktikan nyensus lah gampang, nyensus masjid. Saya pernah pulang ke Lumajang itu, mudik ke Lumajang itu berangkat padahal ini ketika malam hari raya kalau nggak salah. Itu saya berangkatnya sore. Jadi saya maghrib itu di perjalanan. Hati sak dawane masjid neng embung yang saya jumpai itu bar maghrib itu hampir semuanya kosong, nggak ada aktivitas apapun. Masjid-masjid megah-megah itu, masjid-masjid yang gede itu yang bangunnya entek ratusan juta bahkan miliaran. Wiku bar maghrib kosong melompong, nggak ada aktivitas apapun. Wah ini rodok memprihatinkan sebenarnya. Nggih rodok memprihatinkan. Ini kalah jauh dibandingkan di masa orang-orang tua kita dulu. Sing masjid sik elek-elek. Masjid sik elek-elek, masjid sik angkring gitu nggih. Masjid sik ya wis elek-elek lah. Sik elek-elek dibandingke sakniki. Tapi di zaman orang-orang tua kita dulu, di zaman mbah-mbahe sampeyan biyen sik ngaji ning masjid-masjid ning langgar-langgar biyen, kuwi koyok-koyok haram masjid musala bar magrib nggak arek ngaji itu. Di zaman orang-orang tua kita dulu itu nggak ada hukum tertulisnya, ini dalam tanda kutip haramnya itu. Karena apa? Jarang sekali. Karena mungkin banyak faktor. Faktornya mungkin girohnya orang-orang dulu terhadap pengajian, terhadap ibadah lebih tinggi mungkin. Masjid tidak pakai kata, musola buatan pakai kata. Kira-kira itu barang juga. Tapi sebenarnya podo mawon biyen masjid tidak pakai kata, ngeriyo apa musola buatan pakai kata karena memang orangnya nggak begitu banyak juga. Kan ngoten logikane. Nah sekarang tambah wakeh wonge masjid itu tambah akeh. Seharusnya kan tiap-tiap masjid tambah akeh. Karena apa? Wayahe kita membangun masjid itu tanggung jawab juga untuk ngiseni. Ngoten nggih. Jadi kita membangun masjid itu tanggung jawab untuk mengisi. Paling tidak ada kegiatan. Antarane maghrib mbek isya guru pirang menit ya. Hanya sekitar 1 jam. Itu kok sampai kosong, itu sangat sulit itu balik nih wong jamaah maghrib untuk kembali ning isya itu. Makanya salah satu motivasi saya dulu pengen ngurip-nguripi kegiatan madrasah diniyah di sini tepatnya. Itu dalam rangka itu menyelamatkan masjid sini dari sepi bar maghrib. Krono ini sangat bertentangan dengan apa nggih kulture orang-orang kuno, orang-orang kita, orang-orang tua kita dulu yang koyo-koyo anak-anak yang seusia kalian bahkan lebih kecil lagi itu koyo-koyo sangat tabu gitu nggih. Kok ndak neng langgar, ndak neng masjid itu maghrib itu.
Nggih, bar maghrib kok nganggur ning omah apalagi cangkruk ning embung itu tabu sekali di masa itu. Nah, hati kecil saya punya pikiran kebiasaan yang sudah bagus itu kudu dipertahankan. Apa bar maghrib masjid musala jangan sampai kosong. Nah, diisi awabin ini orang-orang yang kembali kepada Allah ini bisa dengan sholat, bisa dengan tadarus Al-Quran. Kalau kita di sini dengan mutolaah belajar ilmu agama, dan ini bagus bahkan sampai rodok bablas sampai setengah 8 malam, tidak apa-apa, bagus. Ngoten. Jadi motivasi awalnya saya pribadi itu menyelamatkan jangan sampai koyok masjid-masjid di tempat lain bar maghrib kosong tidak ada kegiatan. Kasihan masjidnya. Mulai pan waktu paling strategis. Bar maghrib sampai isya ini waktu paling strategis. Bukti ini kenduren mesti bar maghrib kok. Acara-acara keagamaan gitu kan. Ini kan betapa waktu paling strategis untuk acara keagamaan sehingga gampangane ngomong wajah aktivitas keagamaan kita itu ada di bar maghrib itu. Loh, kok sampai bar maghrib itu sepi masjid, musola sepi. Wah, ini kecelakaan betul. Apa meneng ning waktu liyo itu jelas semakin tambah sepi itu. Ketika bar maghrib saja sudah sepi. Bar maghrib niku rek wong sing ndak patek salat to sarungan. Ngomong gitu. Wong sing ndak patek ibadah bar maghrib niku macak santri sarungan. Ini betapa waktu itu sekali lagi menjadi wajah dari siarnya agama kita. Jadi kok di satu lingkungan bar maghrib ini aktivitas keagamaan sama sekali, terutama di sentralnya rupanya ning musola atau bahkan di masjid-masjidnya. Itu nduduhne memang agamanya nggak patek urip di situ. Terutama yang berbau siarnya. Paham enggak ini? Nah, ini penting, ini sampean pegang betul ini. Ini paling tidak itu hidupkan waktu antara maghrib dan isya. Ketika sampean kelak sudah pulang, hidupkan dengan aktivitas-aktivitas peribadatan yang di situ ada unsur siarnya. Karena sekali lagi itu menjadi wajah paling depan bisa kita lihat urip apa ora masjid, urip apa ora musolane. Ini bisa sampean pastikan wis bar maghrib gak enek apa-apa, apa ning bar isya. Apa ning bar subuh. Kira-kira gak enek wong sak subuhe. Wis maghrib, mes maghrib kok kosong. Nggih mboten? Apa meneng zuhur? Meneng asar, malah habet nih. Jadi menjadi tolok ukurnya di situ. Paling tidak hidupkan dulu waktu bainal isya'ain, waktu bainal maghrib wal isya dengan kegiatan-kegiatan awabin tadi itu. Syukur-syukur sholat di sini sholat sunnah minimal 2 rakaat. Di luar qobliyah atau ba'diyah maghrib. Walaupun ada mengatakan qobliyah maghrib itu sudah bisa dikategorikan sholat ini. Nah, artinya aslu sunnahnya sudah tercukupi. Nah, tapi alangkah lebih utamanya ketika sholat sendiri, artinya di luar sholat ba'diyatal maghrib sampean sholat lagi minimal 2 rakaat. Tengah-tengah standarnya itu 6 rakaat dan maksimal itu 10 rakaat. 10 rakaat sing umum 6 rakaat. Jadi mari ba'diyah maghrib salat 6 rakaat tiap 2 rakaat salam. Nah, ngoten. Itu diperkirakan waktu wis engko sampean bar salat wis paling kira-kira wis manjing isya. Durung manjing isya tambahi maca Yasin. Ping 3 itu wis bar wis isya wis. Wah, itu kan indah nggih. Ketika di masjid-masjid baik itu di kampung baik itu di kota, ketika orang-orang jamaah maghrib di masjid nggak pulang. Ada yang sholat awabin, ada yang mudarosah atau tadarus Quran, ada yang melakukan kajian halakoh sampai tunggalani. Kan hebat itu. Sampai ngenteni sholat isya berjamaah, mari ngono baru setelah sholat isya tambah sholat witir khawatir gak tangi, nanti baru pulang istirahat. Oh, hebat itu. Ketika semua masjid, semua surau, semua musola koyo ngono kuwi, paling tidak menghidupkan waktu bainal maghrib wal isya. Itu ketoro gayeng. Si are Islam betul-betul ketoro enek aktivitas. Ngoten, paham ndak niki? Ngoten. Buktine nih, lebar maghrib waktu yang paling apa tadi? Strategis. Wah, sampean lek enek wong repot niku, enek wong digawe bar maghrib membaca koyo antri ning mall. Koyo arep tawaf, koyo arep wukuf ning Arafah. Wah, sampai antri-antri itu bar
maghrib cengkling itu. Bar maghrib cengkling rame-rame nang becek. Rame-rame nang becek. Sampeyan delok di pusat-pusat perbelanjaan bar maghrib rame-rame wong. Iya toh? Bar maghrib di mall-mall tuh rame. Luar biasa, masjidnya pindah. Nah, ini sing kudu yo kata ngerubah 100% enggak bisa, artinya berbuat sesuatu lah sampean di situ. Jadi untuk tidak mengosongkan waktu setelah antara maghrib dan isya ini dari aktivitas-aktivitas syiarnya agama kita. Karena kasihan betul. Apa meneng nasibnya masjid sing andingi mall. Masjid andingi alun-alun. Ada kajian sampean delok di Masjid Agung Banyuwangi sana. Ada kajian bar maghrib tapi pesertanya beberapa gelintir orang. Dibanding ini sing neng Taman Sri Tanjung ngarepe kae. Ayo akeh ndi kira-kira. Hah? Masyaallah. Aku dhewe lek dolan rono apalagi daerah melu kajian bar maghrib langsung terjun ning Taman Sri Tanjungnya sudah. Lah piye metu kok omam niate dolan? Kebetulan saja maghrib sholat ning Masjid Agung kan gitu. Ya mending lah piro-piro. Tapi ini kudu betul-betul menjadi tanggung jawabnya takmir ini. Takmir masjid kudu tanggung jawab untuk minimal menghidupkan kegiatan waktu di antara maghrib dan isya. Ini sebenarnya beberapa Pemda sudah memberikan peraturan daerah ini. Bahwa waktu mulai jam 6 sore sampai jam 7 malam ini matikan TV. Matikan TV, golek wifi gratis. Ya repot ya kan. Ya kan ngoten. TV bener dimatikan. Tapi mau metu yang balai desa dari wifi gratis di RTH Sembon insyaallah gak iro lah. Masalah cedek kuburan wedi arek-arek. Bareng maghrib cangkruk RTH Sembon takut. Ngandeng kuburan. Itu ini saya enggak paham juga ini maksudnya pemerintah desa ini jarak apa piye gitu. Kok RTH di samping kuburan. Kan mestinya niatnya nggak RTH itu ben gawe dolanan arek-arek itu menjadi pusat permainannya anak-anak itu keluarga kan gitu kan Pak ya kan sore gitu kan bar maghrib dikasih lampu-lampu hiasan gitu kan tapi kok andeng kuburan ini apa memang filosofinya memang sengaja dibenturkan gitu ben kemaksiatan nggak terjadi gitu atau memang salah konsep wallahu alam. Kan itu yang terjadi kan ngoten. Yang terjadi semacam itu sampean dilihat di kota-kota besar, masjid-masjid yang andingi apa nggih mall pusat-pusat perbelanjaan. Ya apa nasibe masjid bar maghrib. Wah, neng kasir mall-mall itu sampai berjubel antri katanya bayar Pak yang. Iya toh, ngentekne duit padahal itu. Kok ngerti lho, aku yo tau ro. Kan gitu kan? Lah memang masjid sing gratis, bahkan kadang-kadang lek posoan itu ada takjilan gratis tapi tunggalane. Apa enggak ada payu, panggah milih ning mall sing bayar. Gak depan-depan. Seberang jalan sana masjid, seberang jalannya pusat perbelanjaan. Wes nelongso masjid. Nelongso masjid. Ada kajian yang ikut kajian dua, nu ndak kerasan modele tolah tole. Katene ngalih enak dhewe guru sitok loro ya to. Sakne kiai ini ngaji dhewe kan kasihan. Serepot. Ya Allah, ini tugas santri ini, tugas santri PR-nya untuk menghidupkan itu. Ya, kayak masjid ini enak tak mirip aman. Maghrib sepo jarak arek wis. Nah, tak mirip dhewe wallahu alam nyandi. Nah ini PR ya. Pun ngoten nggih dadi dengan salat apa atau dengan apapun lah, dengan apapun. Dan ini enggak apa-apa ini digalakan salat awabin berjamaah semuanya enggak apa-apa. Ini sebagai inovasinya takmir untuk menghidupkan waktu di antara dua sholat itu maghrib dan isya ini kan sangat dekat sekali. Dekat koyok ngono jaraknya kok sik dikosongi kan kenemenan kita gitu ya. Kalau antarane subuh dengan zuhur sekaruan memang Allah siapkan itu untuk sampean bekerja lah. Kan ngoten kan. Tapi antarane maghrib isya seduwil pol. Sak jam gak enak kan? Sak jaman lah lek cara waktu-waktu jujurnya mulai manjing maghrib sampai manjing isya ini 1 jam 10 menitan. Artinya lek dipotong sak jamaah maghrib sampai itu kan gak enak berarti. Kurang lebih 1 jam lah. Oh, contohnya kita kemarin acara rutinan gitu gitu. Kita isi dengan baca Rotibul Haddad sampai perjalanan berangkat ke rumah tuan rumah. Oh itu Rotibul Haddad selesai 2 menit sudah manjing isya kok. Artinya kan enggak lama kan? Enggak lama.
Kanjeng Nabi ngendika dalam menjelaskan tentang keutamaannya sholat awwabin bainal maghrib wal isya ini, bahwa jari Kanjeng Nabi barang siapa yang menjalankan sholat di antara isya loro, di antara maghrib dan isya, dua rakaat saja. Nah, makanya hadis ini sudah aslu sunnahnya sampai sholat ba'diyah saja ini sudah terakomodir, artinya tercukupkan itu. Tapi lebih utama lagi sampai sholat secara khusus. Diniati sholat secara khusus untuk menjalankan, untuk imtithal dawuh Kanjeng Nabi niki. Jadi Kanjeng Nabi ngendika barang siapa yang sholat 2 rakaat minimal. Tadi itu standarnya 6 rakaat maksimal 10 rakaat di antara sholat isya dan sholat maghrib dan sholat isya, maka Allah pasti pakai bana, pakai fi'il madhi. Ya, tahakkuk niki maknanya. Fi'il madhi menceritakan perkara yang belum terjadi, padahal fi'il madhi ini zamannya zaman yang sudah lewat. Kok dibuat untuk menceritakan sesuatu yang belum terjadi? Itu nunduh, ini makna tahakkuk. Pasti Allah akan membangunkan dia bait, rumah di surga. Coba takokne kaya apa megawe omah ning surga. Yang pasti paling elek-elek omah ning surga niku luwih apik daripada paling apik-apike gedung terindah di dunia. Nah, ngono lho. Berarti wong ndak patek sugih yo lek ngopeni ngene-ngene iki, iku besok ning akhirate sugih. Lu bayang nih loh. Iki 2 rakaat tok tibangne baitan tok. Logikane lek sampean melaksanakannya 4 rakaat, kira-kira kan 2 bait kan. Kan begitu mudahnya sampean mau jadi kaya di akhirat itu. Enggak harus kaya di dunia kan? Enggak harus sampean dermawan kan? Paham ndak nih? Lek gur kepengin sugih ning akhirat saja. Belum lagi sampean engko nglakoni sing qobliyah subuh itu, salat 2 rakaat fajar itu. Itu lebih utama daripada dunia sak isine. Coba. Sugih pol wong ahli ibadah niku rek. Mangkane lek ndelok niki, lek ndelok dawuh-dawuh semacam ngeten niki, besok ning akhirat sing paling sugih kuwi wong sing ahli ibadah yang berilmu, orang wong alim sing ahli ibadah. Kuwi sugih-sugih wong ning akhirat wis. Duduk wong sing sugih ning dunyane. Ngoten nggih, duduk wong sing sugih ning dunyane. Ngoten. Wong sing sugih ning dunyane kepengin sugih ning akhirat ora do abot tugase. Kudu sedekah ya to. Abot sedekah niku sak sugih-sugih sampean wis. Ya itu tadi, sampean sugih asetnya sampean gaji bulanannya 5 juta. Katene sak wulan pisan sedekah 1 juta itu berat. Dari gaji 5 juta sampean tok ning 1 juta ge sedekah itu berat itu. Iya kan? Hah? Apalagi 50% gitu. Gaji 5 juta mau sedekah sampean 2,5 juta. Wah. Wis stop Pak. Loh, padahal ternyata untuk kaya di surga, untuk kaya di akhirat tidak harus kaya dulu di dunia. Karena ngeten iki. Sampeyan istiqomah salat 2 rakaat antara maghrib dan isya niku wis dibangune omah ning surga niku Gusti Allah. Lek gorong rakaat, lek 4 rakaat. Lek 6 rakaat iso 3 rek. Ya, paham nggih? Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, man shalla ba'dal maghribi 6 raka'atin la yatakallamu bainahunna bisu'in adalna lahu ibadatas natai asyrata sanatan. Wa qala lan ngendika sapa Nabi alaihi salatu wasalam, pundi man utawi sapane wong iku shalla lamun salat sapa man ba'dal maghribi ing dalem sawise salat maghrib 6 raka'atin ing 6 pira-pira rakaat. La yatakallamu kang ora guneman sapa siman. Bainahunna ing dalem antarane 6 rakaat tadi bisuin kelawan Allah. Adalna mongko bandingi apa si 6 rakaatin lahu kedue siman bandingi ibadatas nadai asyrota ing ibadah rolas apane sanatan taune utawa ibadatas natai asyrota sanatin ngaten nggih ing ibadah rolas tahun. Kanjeng Nabi ngendika dalam riwayat yang lain, barang siapa yang sholat setelah ba'dal maghrib, setelah sholat maghrib, sholat 6 rakaat, ya ini sholat abin tadi, yang tidak dipisah di antara 6 rakaat tersebut dengan omongan-omongan buruk. Jadi antara ini 2 rakaat dengan 2 rakaat dengan 2 rakaat. Jadi di antara 6 rakaat yang sampean jadikan 3 kali salaman itu, nggih, di situ tidak sampean pisah dengan ucapan-ucapan omongan-omongan elek. Berarti lek dipisah dengan zikir tidak masalah. Maka katanya Rasulullah,
salat 6 rakaat sing ajeg tapi lho ya ora gur sepisan tok rek. Nggih ajeg, nggih sing ajeg sing istiqomah. Niku bandingi ibadah 12 tahun plek ibadah tok. Kan bayangin nih. Mangkane besok ning akhirat niku sing kuwat ayo mati Kanjeng Nabi Muhammad. Umure standare 60 tahun. Nanti banding ini umat nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad itu kita paling pendek-pendek umurnya. Tapi ganjaran ini ngalah-ngalahi umat-umat yang umurnya ratusan tahun. Karena apa? Sing niki model Gusti Allah lengkai ganjaran yang umat Kanjeng Nabi Muhammad ini memang wis entek-entekan gitu loh. Pelipatannya itu enggak umum. Lho mosok gur modal salat 6 rakaat ae kuwi iso mbandingi ganjarane ibadah 12 tahun. Sampeyan bayang nih. 12 tahun ge ibadah tok rek. Ora kepotong turu, ora kepotong dolanan, ora kepotong mangan, ora kepotong ning jamban, ora kepotong ning WC, ora kepotong ning kamar kecil. Ora kepotong jalan-jalan. 12 tahun ibadah tok. Kuwi bisa diimbangi hanya dengan istiqomah sholat 6 rakaat antara maghrib sampai isya. Men bayang nih, hebat kan iki. Iki saiki tok niki durung ganjaran liyane sih ya. Lho bayang nih rek sholat sunat antara maghrib sampai isya ganjaran koyo ngono. Apa meneng sholat isyae? Paham ndak niki? Apa meneng sholat isyae? Wong kira-kira salah satu tujuannya disyariatkannya sholat niki yo ben awake dhewe ora mulih ben sholat isya, ben jamaah isya. Seperti halnya Kanjeng Nabi ngiming-ngimingi sampean untuk sholat 2 rakaat fajar sebelum subuh itu yang pahalanya, yang keutamaannya mengalahkan dunia saisine. Itu salah satu fungsinya adalah ngiming-ngimingi sampean ben opo? Ben jamaah subuh. Nah, artinya apa? Ojo kok takokne kaya apa jamaah subuh ganjarane. Begitu juga ini. Karena apa? Gusti Allah ngerti karakternya hambanya, karakter umatnya, karakter kita manusia itu bahwa apa? Salat maghrib rame dan ini. Sak sepi-sepine musala salat maghrib mending. Sak sepi-sepine masjid salat maghrib mending. Wis pol parah nemen lek maghrib wis masjid sing jamaah. Sing jamaah gur loro sak imame wis peyok sing masjid model ini mesti. Ojo mbok takokne isya iki. Lek maghribe gur loro ya. Ojo kok takokne isya is. Ojo kok takokne subuh ya apalagi. Ketika maghrib sing jamaah gur loro sak imame ngono anake. Ya to. Anake nggonemu ya. Sing kon adzan budune kon qomat anake sing imami mbake. Wis cukup. Kuwi keluarga bahagia tenan iki. Iki surga dipek dhewe ning keluarga kuwi. Masya Allah. Cocok kok takok nih saya. Lah mangkane dikai iming-iming. Krono maghrib biasanya antusiasnya lebih. Nah, dikai iming-iming ben apa ben gelem ngenteni isya dengan aktivitas sholat sing ganjaran koyo ngene. Lha niki nggih, lek awake diimane kuat ning Kanjeng Nabi, percaya tenan Kanjeng Nabi ndak mungkin mboten dibudali niki. Nggih, mboten mungkin kita mboten menjalankan. Sampeyan bayang nih ibadah guru pirang menit itu ya. Ya, enggak ada 15 menit itu. 6 rakaat itu enggak ada 15 menit kita. Wah, wat lagi 10 menit pol beres. Kuwi lho sambandingi ganjaran ibadah 12 tahun ya. Isnate asrota sanatan ya 12 tahun bener nggih. 12 tahun ora dipotong dolanan, ora dipotong perkara liyane. Gur ibadah tok. Nah, ini tugas kita nih, tugas santri ini untuk menghidupkan waktu antara maghrib dan isya. Ojo muluk-muluk katanya menghidupkan seperti malam yang terakhir dulu. Ini dulu ini mudahin. Ya loh, ini lek sampean ning pondok gampang rek. Bukan tantangan, tapi lek sampean mulih ning omah. Sing ngurip-nguripi masjid sing gak enek santri ini, gak enek arek pondok, gak enek santri sing ngaji di situ. Wes iso ampun-ampun ora sampean. Apa ning kota sampean dhewe iso cangkruk pisan. Bar maghrib. Paham ndak ini? Ngoten nggih, arti abot, bukan perkara yang mudah ini. Menghidupkan waktu bainal isya ini, bainal maghrib wal isya. Wis kuwi beres nanti sampean memprogramkan program baru apa? Menghidupkan sepertiga malam. Wes topes. Ngono kuwi ora butuh ijazah ta wong. Ya,
Lek model berjuang model ngene ora butuh ijazah. Artinya apa? Lek enek sing ngomong nih saiki lek ndak duwe ijazah ora iso berjuang. Itu saya ora percaya 100, bukan 100%, 0% saya enggak percaya. Sedikit pun enggak percaya. Maksud piye ini? Enggak karo-karo omonganku. Paham ndak ini? Sama sekali. Karena apa? Berarti wong sing ngomong ngene ora tau medun di akar rumput. Guru ndeloke ning dhuwur tok. Ndeloke berjuang agama itu taunya pidato nyandi-nyandi, khutbah ning masjid-masjid gede. Payu dadi pegawai, payu ning KUA. Guru ngono-ngono iki tok melihat apa ladang ibadah atau perjuangannya di situ tok. Nggak ajal medun di akar rumput. Ini masih banyak ladang-ladang yang sama sekali belum ada yang menyentuh. Ini lek ndak santri ndak iso rek. Guru sarjana agama ndak iro kegi, ndak iro tertarik untuk mengambil peran-peran di situ itu. Sing iso biasanya sing gelem kudune santri. Untuk mengambil peran di situ, menghidupkan hal-hal semacam ini. Wah, kita ndak butuh sarjana ini. Paham ndak ini? Hah? Kalau mau jadi guru agama ya kudu duwe titel. Ya kalau mau jadi dosen ya kudu duwe titel. Tapi lek ngopeni hal-hal semacam ini enggak butuh titel-titelan. Butuh kemauan. Paham ya? Itu ojo kuatir lek guru masalah ladang perjuangan saja. Ngoten nggih. Paham, tapi lek perjuangan yang ada embel-embele ya memang angel ndak duwe ijazah sakniki. Sakniki ya apa-apa meneng jarene di kota-kota kate khutbahe takoni ijazahe. Gitu. Kate dadi penyuluh iku kudu duwe ijazah. Lho iya pasti kaitannya dengan apa administrasi kenegaraan. Iya. Tapi ladang-ladang yang tidak membutuhkan embel-embel administrasi sak terusane ya. Enek administrasi berarti ya enek bisaroh yang ditawarkan. Ketika enggak enek kaitan dengan itu masih banyak. Masih banyak. Enek sing bahasa nih, saiki amule ndak meskipun sampean duwe duit kathah walim tapi ndak duwe ijazah. Ora payu. Ora iso berjuang. Wah, disamakan dengan apa? Sampean duwe duit kuwatah ning koper sini duit tok, tapi ora duwe tiket. Ya ora iso numpak sepur. Saya jawabnya mudah, ndak iso numpak sepur. Numpak apa? Jet pribadi. Duit akeh. Untuk jet. Ndiro takone tikete. Iki jetku kok mbok takone tikete iki piye karepmu? Paham? Tapi kan nggak ada manfaatnya. Kepengen manfaat, ya masih banyak kok transportasi umum yang tidak butuh tiket. Ini bukan saya menghalang-halangi tiket, enggak. Tapi saya ingin mementahkan argumentasi yang seakan-akan santri lek ndak duwe ijazah, ndak duwe titel, ndak duwe gelar itu ora iso obah. Ora iso manfaatne ilmune. Ini perlu dipertanyakan ini. Fihi nadhurun gitu cara bahasane kita. Karena saya merasakan sendiri betapa di akar rumput itu masih banyak sekali tanggung jawab yang harus diambil oleh para alumni pesantren, oleh para santri untuk berperan di poin-poin itu, di titik-titik itu tanpa melihat titel atau gelar yang dia miliki. Faham ya? Yes. Wa minas sunnati lan iku setengah saking perkara sunnah. Ihya umma utawi ngurip-ngurip perkara. Atau waktu. Bainal isyaini ing dalem antarane maghrib lan isya. Jadi termasuk perkara sunnah. Ini termasuk perkara sunnah yang dianjurkan sekali oleh Rasulullah adalah menghidupkan waktu di antara maghrib dan isya. Ini bahasan kita hari ini. Bahasan kita hari ini itu. Jadi artinya karena menghidupkan dengan aktivitas-aktivitas peribadatan. Makanya takmir itu tugasnya apa? Mengimarah masjid. Mengimarah itu apa? Meramaikan. Untuk ngerameni kiai beda nih. Ngeramek nih masjid, meramaikan masjid itu beda. Ngerameni masjid, ngeramek nih masjid beda.
Sing dituntut niku takmir kudune men imarah Mas masjid. Artinya apa? Mengisi dengan hal-hal kegiatan positif. Orang ngrameni, nek ngrameni apa ya diundang nih apa jenenge ngarep masjid kayak badmintonan. Yo rame tenan masjid. Ya, enggak apa-apa ini inovasi, enggak apa-apa. Silakan. Tapi kudu embel-embel sing badmintonan ning masjid sak penontonnya kudu jamaah. Wah, kudu ngono ojo sampe badminton ruame jamaah cengkling ilang. Berjamaah ramene. Ya iki jenenge pol-polan ning ngrameni masjid. Orang ngrameni masjid dengan kegiatan tapi ngerameni masjid. Omong ning halaman masjid ge senam ibu-ibu wae kacau iki. Repot iki. Ndak apa-apa kok sename nutup aurat. Waduh, senam kok nutup aurat tuh. Ki senam ibu-ibu kok nutup aurat piye carane? Hah? Wis dianggap koyo apa kare? Apa karane? Sauna. Tuh fauna. Itu loh sing apa jenenge nggawe pakaian khusus sing ben ngetokne keringet lho apa nama? Ada penguapan gitu. Sampeyan nggih klambi ngene iki ya to, grombyah ya. Dungan pakai apalagi cadaran gitu senam dengan masjid. Warna bagus itu. Ini senam syar'i. Iki ada cerita ada jenenge senam sing ngono kae pakaiane iki. Senam sing ngono kae kan guyu wong ya. Senam kok pakaian. Kamu katene. Iki inovasi kebablasan. Kepeng ramene masjid akhirnya sembarang dilakoni di masjid, senam di masjid. Gitu, hari senam badmintonan. Yes, macam-macam. Ini inovatif tapi kebablasan iki. Jadi tetep kudune lek kate ngrameni masjid mau menarik perhatian orang supaya suka nang masjid tetep kudune menjaga batas-batasan hukum syariatnya. Ngoten nggih, batasan-batasan hukum syariate ya kudu diperhatikan. Tidak apa-apa dengan maksiat kita tarik dengan kemaksiatan mereka nanti kita tarik untuk masuk ke masjid. Wah, tenang nih gitu. Ustaz melu senam pisan, seru. Wa jamaah boleh, ya toh. Wa jamaah boleh. Oh, bukan hanya itu, kata sekarang kegiatan-kegiatan dilakukan di masjid, di aula masjid, opo meeting. Wah, ya. Meeting penyuluh keagamaan, meetingnya di sekitar masjid. Wah jamaah hilang kabeh kayak jamaah mulai. Nah ini masalah lagi. Waqat waradalan teman-teman tumeka. Fi fadlihi ing dalam keutamaane ihya umma bainal isya'aini. Apa akhbaron pira-pira hadis wa atharulan pira-pira dawuhe sahabat atau ulama. Wa hasbuka lan utawi kecukupan sira ming dalika saking mengkunu-mengkunu fadlihi apa anna Ahmada ibna Abil Hawari setuhune Imam Ahmad bin Abil Hawari iku musyawarah ngono ya sapa Ahmad bin Abil Hawari saykhahu ing gurune Imam Ahmad Syekh Ahmad ibn Abil Hawari rupane Aba Sulaiman Syekh Abu Sulaiman rahimahumallahu taala. Muga ngrahmati huma ing karone Ahmad bin Abil Hawari dan Aba Sulaiman sapa Allahu taala. Fi ayyasuma an-nahara au yuhya ma bainal isa'aini faqala. Nggih faqala ijma' bainahuma. Faqala la astati'u li anni mata sumtu istaghaltu bil iftar fi hadzal waqti. Faqala lahu idza lam tastati an tajma'ahuma fada' siyaman nahari wa ahyi ma bainal isya'aini. Wah, luar biasa nih. Musyawarah artinya berdiskusi nggih atau bertanya lah ning gurune. Sapa Ahmad bin Abil Hawari tadi bertanya nggih terhadap gurunya rupane Abu Sulaiman. Fi ayyazuma ing dalem yen to poso sapa si Ahmad bin Abil Hawari an-nahara ing dalem waktu raino awan au yuhyiya utawa yen to ngurip-ngurip sapa Ahmad bin Abil Hawari ma ing waktu bainal isya ini kang tetep ing dalem antarané maghrib lan isya. Faqala mongko ngendika sapa Abu Sulaiman
ing pengendikan ijma ngumpulno sapa sira bainahuma ing dalem antarane poso lan ihya uma bainal isaaini. Bainahuma ing dalem antarane ayyasuman nahar ambek yuhyiya ma bainal isaaini. Faqala mongko matur sapa Ahmad bin Abil Hawari, la astati ing pematur la astati ora kuwasa sapa kula. Li anni krana sedune kula iku mata sumtu iku ing dalem kapan poso sinten kula. Istagol tu mongko ketungkul sapa kula bil iftari kelawan moka kelawan buka. Fi hadzal waqti ing dalem ikilah waktu. Faqala mongko ngendika sapa Abu Sulaiman gurune lahu maring Ahmad bin Abil Hawari ing pengendikan idza lam tastati ing dalem nalikane ora kuwasa sapa sira anta jemaah ing yen to ngumpulaken sapa sira huma ing ayyasuman nahar au yuhya ma bainal isaaini fada mongko tinggalo sapa sira siyaman nahari ing poso rira poso awane wa ahyilan ngurip-nguripono sapa sira ma ing wektu bainal isaaini kang tetep ing dalem antarane maghrib lan isya. Banyak sekali hadis dan dawuhnya para ulama yang menjelaskan tentang keutamaan menghidupkan waktu di antara maghrib dan isya ini. Cukup satu kisah bagimu untuk mewakili dari dawuh-dawuh yang lain tentang keutamaan waktu di antara dua sholat maghrib dan isya ini. Yaitu satu kejadian pada satu saat Imam Syekh Ahmad bin Abil Hawari ini berdiskusi dengan gurunya. Beliau bertanya, ya Syekh, lebih utama mana antara berpuasa di siang hari dan menghidupkan waktu di antara maghrib dan isya? Jawabnya gurunya, rupane Abu Sulaiman menjawab, kumpulkan keduanya. Ya poso, ya urip-uripen, ya urip-uripen. Ya hidupkan waktu di antara maghrib dan isya dengan aktivitas ibadah. Ya poso, ya urip-uripono waktu antarane isya lan maghrib itu. Nah, itu perintah yang pertama disampaikan oleh Abu Sulaiman terhadap sang murid. Madungono muridnya si sinten wau Ahmad bin Abil Hawari nimpali atau menjawab atau mempertanyakan berikutnya. Kula mboten kuwasa lakon kedua-duanya. Kenapa? Karena ketika kula poso awan kok bar maghrib mesti sibuk mangan. Ya itu tadi kebanyakan orang ngaten. Sing leres memang kan buka niku hanya 3 butir kurma. Mari ngono jamaah maghrib. Lah mari ngono kan mluwe iki. Bar maghrib niki sing paling enak bagi wong sing poso ya mangan. Weteng wis enek isine kurma wau, wis mboten kaget cara dikei makan besar kan gitu kan. Dan enak ini. Nah, dan tapi sangat rentan ini. Sangat rentan ku mangan kakean ndak kuat budalne isaan gitu. Nah, alasan beliau ngoten, kula lek awan poso bar maghrib antarane maghrib isya biasane kula damel apa jenenge buka. Kula damel makan. Sehingga mboten saged lek ngumpuli lek ya poso ya ngurip-ngurip waktu antarane maghrib isya. Semono ojo ngenyek lho, berarti hebat aku lho iso. Wah, gaya men. Ngoten nggih. Kemudian Abu Sulaiman nimpali Abu Sulaiman ngendika, "Yo lek ngono aja poso awan." Lebih utamakan untuk menghidupkan atau mengisi waktu di antara dua maghrib dan isya ini dengan aktivitas ibadah. Loh, sampai koyok ngono. Mending ndak poso tapi iso ngurip-nguripi waktu antara maghrib dan isya daripada poso tapi sampean kelangan waktu antara maghrib dan isya. Segitu kula Abul Hasan sapa Abu Sulaiman. Faham? Makanya Sayyid Abdul Al-Haddad, Habib Abdul Al-Haddad beliau menyampaikan cukup ini bagi kalian untuk menunjukkan tentang keutamaannya waktu di antara maghrib dan isya ini adalah satu dawuh niki. Oh, sampean wis beres niki. Sampean bendino maghrib be isya sampean hidupkan dengan tolabul ilmi. Mangkane wis to jihad paling kuno aneh-aneh ya. Ndak usah dadak melu jihad sing aneh-aneh nggih. Yes, paham mboten ini? Endi mau? Wa qalat lan ngendika sinten Aisyah tu sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha.
ing pengendikan madakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti ba'dal isya'il akhirati illa shalla arba'an au sittan. Madakhala ora mlebu sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baiti ing omah ingsun. Ba'dal ojo sampean bayangne omahe gedhe nggih. Baiti ini maksud itu hanya kamar nggih. Nanti kamarnya Sayyidah Aisyah itu. Karena di dalam situ hanya berisi satu dipan untuk berbaring. Wis sak pawone wis ning kono disitok. Wis dadi sitok ning kono wis. Saking sederhana, lek cara kula duduk sederhana niki saking melarate keluargane Rasulullah. Ngoten. Makane sering saya menyampaikan dadi lek umat Islam kok enek sing melarat kuwi ndak usah minder. Nggih ndak usah minder. Krana napa? Krana nabi ni ya melarat. Nah, ngoten. Untung Kanjeng Nabi mbiyen ning Gusti Allah disetel melarat. Cara nabi awake dhewe sugih nelongso lek sampe melarat rek. Iya to. Lek sampe melarat nelongso tenan. Kate melu sapa sampe nabi ne sugih. Untungnya Kanjeng Nabi Muhammad itu bukan termasuk keluarga melarat. Kalau kita melihat ceritanya Rasulullah dan keluarganya, koyok apa meneh wong zaman sakniki gak enek yang semelarat beliau, gak enek yang sefakir beliau, gak pernah merasakan kenyang dalam jangka waktu 3 hari berturut-turut, mesti keluar. Kanjeng Nabi sering niku napa nika apa jenenge lek cara sakniki ngesaki watu. Nyelempit nih watu neng gini bebeti. Dalam rangka apa? Gawe ganjel weteng. Lah sampean ganjele jemblem telu. Yo, ganjel isuk ganjel weteng sik. Wo mie instan telu. Sosis papat. Ganjel isu-isu jare engko sarapane jam 09.00. Kanjeng Nabi lek keluwen sing gawe ganjel apa krikil diselempikne ning bebeti ning sarunge. Mboten timplok. Geng ganjel, betul ganjel wetenge. Dan ini memang mujarab. Sampeyan nek keluwen ngoten niku mboten enggak ada napa-napa ngombe sing oke golek watu sampeyan slip ning sarung. Ngarep ke ganjel. Dudu wareg lho ya ke ganjel. Iya to. Enak men wareg. Wareg ndak payu beras. Ganjel apa jenenge diganjeli boto ae. Ya ke ganjel, paling tidak ke ganjel ngoten lho. Mboten kemurucuk, mboten nemen-nemen kerasane gitu, ke ganjel gitu. Dan ini dilakukan juga oleh para ulama salaf. Wis nek sang ngomong ulama salaf, Kanjeng Nabi mau nglakoni yo. Sampeyan sak melarat ngopo enek sing tau ganjel watu ngono kuwi. Hah? Kene ganjel kuwi mau bakwan telu. Itu minimal. Iya tuh kan ganjel apa sih? Sampeyan arek mondok isu kan ganjel jane. Karena dulu kami kan kalau aku mbiyen kan gendok engko. Jam 11 awan atau bar beduk itu isuk ganjel. Ganjel apa? Bakwan sitok, molen sitok. Stop molen dipangan coba. Yo ndak luwe sampai 3 tahun ganjele molen. Ngoten niku nggih masyaallah. Hati ojo cilik ati, ojo minder dadi ditakdirne Gusti Allah dadi wong melarat. Karena apa nyatane Kanjeng Nabi wong sing paling mulya, sing paling cedhek ning Gusti Allah. Kuwi Kanjeng Nabi. Kuwi yo melarat. Ya ojo nelongso aku melarat berarti aku paling dibenci, paling dibendu Gusti Allah. Nyatane aku ora dikek nikmat sugih. Ojo. Kanjeng Nabi yo melarat padahal wong sing paling dicintai Gusti Allah niku Kanjeng Nabi, ngoten lho. Wis. Jare saya mbok tak manani. Mbon. Hah? Ba'dal isa'il akhirati illa sholat nggih. Baiti ing omah ingsun ba'dal ing dalam sawise salat ing dalam sawise isya al akhirati kang akhir illa sholat kejaba salat sapa Kanjeng Nabi arba'an ing 4 rakaat au sitan utawa ing 6 rakaat. Ngoten. Jadi Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi itu tidak masuk ke rumah saya. Nggih setelah Isya yang akhir, nggih kecuali beliau sholat terlebih dahulu 4 rakaat atau 6 rakaat. Nah, ngoten. Niki kira-kira nggih antaranya Isya dan Maghrib banget. Panggan antara Maghrib dan Isya.
buktine ning Habib Al-Haddad digawe dalili ihya umma bainal isya ini. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam arbaun utawi 4 rakaat. Iku kamislihinna iku kaya ngumpamani 4 rakaat min Lailatul Qadri saking Lailatul Qadar. Jadi Kanjeng Nabi ngendika 4 rakaat yang sampean lakukan di antara maghrib dan isya itu bagaikan 4 rakaat di malam Lailatul Qadar. Wow. Coba ndak usah repot-repot Lailatul Qadar. Ya golek ono to kan. Artinya golek ono yo aja mbok golek ning tempat wingit yo. Kadang-kadang ning salah paham golek Lailatul Qadar nyang ndi? Ning gunung ndi gitu. Kamu golek Lailatul Qadar apa golek ula? Ning gunung. Golek Lailatul Qadar ning masjid. Dengan menghidupkan malam-malam Ramadan. Dan itu gak mesti. Lah sampean salat 4 rakaat di antara maghrib isya jare Kanjeng Nabi niku padha ambek salat 4 rakaat di malam Lailatul Qadar. Oh, coba Gusti Kanjeng Nabi lek engke buka ganjaran sak hamba-hambane. Wis ngoten karek sampean, karek kita nih, naroi kita nih. Ini semangatnya, girohnya untuk ibadah itu sebatas apa? Wa alaika lana teposon titik. Wa alaika lana tepono sapa sira? Bi sholatil laili. Bon titik niku masalah ihya umma bainal isya ini sudah sampai di situ. Wa alaika lana tepono sapa sira bi sholatil laili kelawan salat malam. Nah iki, jadi program berikutnya setelah sampean berhasil menghidupkan waktu bainal isya ini adalah sampean berinovasi pi amriye sampean iso ngejak keluargamu paling orang. Syukur-syukur menghidupkan masjid dengan sholat malam. Ini menghidupkan separuh malam atau sepertiga malam yang terakhir. Gampangan ngomong itu. Fakot qala mongko teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Loh, lebih utama mana sholat di rumah daripada di masjid? Lek ngomong garis besar dalil umumnya ya luwih utama ning omah rek. Tapi ketika dalam rangka untuk menghidupkan tempat-tempat yang mulia dan waktu-waktu yang mulia, ya enggak ada salahnya ketika dilakukan di masjid. Itu dalam rangka untuk menghidupkan waktu itu, untuk mengajak orang lain, untuk meramaikan masjid sak pitunggalane. Tidak ada masalah. Nah, ngoten. Afdhalu sholati utawi luwih utamane salat ba'dal maktubah yang dalam sawise salat maktubah iku sholatul laili iku salat malam. Kanjeng Nabi ngendika mengenai keutamaane salat malam. Salat malam niki yang umum ya salat tahajud niku. Yang umum salat tahajud niku walaupun enggak harus salat tahajud, sama intinya salat di malam hari. Berarti salat witir sebelum tidur pun itu sudah sholatul lail. Tapi akan mendapatkan fadilah yang lebih utama lagi ketika sampeyan menjalankannya setelah tidur. Ya, artinya setelah tidur, artinya sampeyan tidur itu bangun untuk sholatul lail. Loh, itu ada faidah fadilah yang lebih dibandingkan sampean sholatul lailnya sebelum tidur. Ngoten panggan. Krana apa? Ya abote beda. Nggih, keberatannya beda. Al ajr bi qadri ta'abnya itu loh. Ganjaran itu, pahala itu, keutamaan itu juga digantungkan terhadap kadar kesulitan yang kita dapatkan dalam menjalaninya itu. Semakin abot, semakin gede. Sampai mau disuruh bangun neng gini jam 3 neng gini jam 2 itu berat sekali. Berat sekali. Turu di jam 11, jam 2, jam 3 sekongkon tangi, abot banget. Ngoten. Afdhalu sholati utawi luwih utamane salat ba'dal maktubah yang dalam salat fardu iku salatul laili salat malam. Jadi utama salat yang paling utama di bawah salat fardu adalah salat lail, salat malam. Nah, ngoten nggih. Wa qala lan dikasebut Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam fadlu sholatil laili ala sholatin nahar ka fadli shadaqati sirri alal alaniyah. Fadlu sholatil laili utawi keutamaane salat malam. Berarti niki ngomong salat sunat mutlak nih, salat sunat mutlak yang dilakukan di malam hari. Ala sholatin nahari ngalahaken ing atase salat awan. Iku ka fadli shadaqati sirri kaya keutamaane sedekah rahasia. Secara rahasia alal alaniyati ing atase sedekah ngedeng, artinya terang-terangan. Salat malam, keutamaan salat sunnah yang dilakukan pada malam hari.
dibandingkan atau mengalahkan sholat sunnah yang dilakukan pada siang hari, itu seperti halnya keutamaannya sodakoh secara rahasia dibandingkan sodakoh secara terang-terangan. Sodakoh sunnah loh, lek zakat wajib niki sing apik ngedeng terang-terangan kabeh wong ben ro. Lek sampean wis mari zakat, konon kaitannya dengan hukum zahir, dengan hukum pemerintah sak pitunggalane. Jadi terutama di daerah-daerah yang memang mewajibkan zakat. Dan tidak wajib zakat engkau diambil paksa oleh pemerintah. Makanya penting sampean mengalaniyahkan zakat wajibnya. Tapi lah sedekah sunnah karena nggak ada kaitannya dengan pemerintahan, nggak ada kaitan dengan hukum zahir, kaitannya betul-betul dengan sampean dengan Allah. Semakin rahasia, semakin tidak ada orang tahu, semakin utama. Nggih, makanya salah satu orang yang akan mendapatkan zillun, nggih, apa tadi apa? Aup-aupan apa itu? Apa aup-aupan bahasa Indonesia nih? Hah? Apa? Tempat berteduh. Apa? Halte. Kayak enak ya. Yes, iya. Apa ya? Iyalah apa? Apa rek? Hah? Ya pelindung lah. Di hari tidak ada pelindung, di hari tidak ada tempat berteduh kecuali zilnya Allah. Salah satunya adalah orang yang tangan kanannya memberi, tangan kirinya nggak tahu. Jangankan tangannya orang lain, tangan kirinya sendiri nggak tahu. Kalau tangan kanannya bersedekah, itu apa gambaran tentang saking rahasia nih. Genek wong roh, lek sampeyan sing bendino sedekah iki. Nah ini sering saya ceritakan, enek sebagian wazifah kebiasaane para wali-wali biyen itu apa macam-macam. Enek sing biyen ngebeki sumure tanggane. Ya subuh iku wong-wong mlebu ning jeding wis kebek kabeh sumur. Karek wuduk, ndak usah dadak nimbo. Mbiyen zamane nimbo lek saniki sanyu. Saniki subuh bekabeh. Sing gede ganjarane sing gawe sanyo itu. Penemune pompa air itu loh, gede ganjarane. Wong muslim apa wong kafir gitu. Hah? Lho, sampean bayang lho sampean ning pondok saiki sanyone macet gitu. Ya apa angelmu? Bener banyu megung ning sumur gak enek sanyune, gak enek apa gak enek pompanya, gak enek mesin yang menaikkan air. Apa tene nyemplung sumur wudukmu. Betapa ganjaran kuwi. Lek wong Islam ganjaran tok. Iya ya? Hah? Kemudahan-kemudahan semacam itu. Wah ini made in orang kafir ini. Di boikot. Waduh. Sampeyan aneh-aneh. Gawe dhewe pompa. Dhewe pompa yo kerekan kuwi lho, kerekan aja made in Cina juga. Ya repot kan. Kerekan made in Cina, timboe made in Cina. Wah ini komunis ini, anti komunis kita nggak mau produk Cina. Iya ya. Ya iki tiba made in Cina Jojo. Hah? Repot kan? Ndak usah aneh-aneh, made in India seperti sampean tuku. Made in Arab Saudi nyolong padha ae. Ya. Ndak ira ben Arab Saudi tene gawe kerekan. Wes. Aneh-aneh sampean ya. Dadi ndak usah aneh-aneh. Sing penting tuku made in India. Sopo sing gawe sing penting tuku. Ngoten lho ya. Syukur-syukur kalau ada tetangga kita sendiri yang bikin meskipun harganya lebih mahal beli. Kan nek gelem berarti ini sampean. Ya gelem. Ngoten. Lah gak enak iku wis ben wis ndak usah dadak digoleki made in nyolong ini enggak mau saya, enggak mau. Soro uripmu. Sajadah sorban itu sorban. Aku roh dhewe itu sorban itu gawe kiai kadang itu gawe imamah itu. Ujungnya nek capek made in Cina ini ya nemen kan. Ngojo-ojo sing gawe wong Indonesia. Ya, ngono-ngono di apa nih? Di ekspor ke Cina. Oleh Cina dilabeli made in Cina. Lalu dibalik ning Indonesia itu kan Indonesia nih. SPN. Sementing kuat tuku ya. Ndak usah culik-culik nggih, ndak usah sedetail itu sampean beragama itu. Soro urip monggo. Sampai di mana tadi kok tuku gunung? Sedekah rahasia. Nggih. Jadi enggak ngerti tiap malam itu ada yang sudah memenuhi jeding wong biyen ning jaba rek. Dadi enggak ada fitnah. Nah sakniki jeding ning jero sampean ngebeki jedinge wong ning jero omah ya repot kok. Darane kucing kok.
ngebeki sumur, ngebeki jedenge wong gek ning jero omah. Nek sebagian sumur jeding ning jero kamar mbok beki. Wah, penyusup. Wis ora kate ngebeki jeding kuwi. Beto saniyate kuwi. Biyen jedinge kabeh wong jedinge ning jopo. Jadi ada sebagian orang-orang yang ahli ibadah, orang-orang yang betul-betul memperhatikan hal semacam itu, aktivitasnya tiap malam niku bangun nimbokne apa jenenge sumure tangga-tanggane. Enggak wong ngono. Diketahui ketika si pelaku itu sudah meninggal dunia loh. Mulai sak peloke Pak Kae mati kok sumur wis gak enek sing ngebekti wisan. Wis gak enek sing nimbokne, oh berarti sing bendino nimbokne jeding-jedingi wong-wong niku adalah Pak Kae. Wah, ini namanya sedekah sirri. Oh, sampean bener sedekah sirri. Kayak amplop, itu kayak amplop hamba Allah, kayak jeneng bae ngisor. Tanda. Langsung dilebokne ning ngarepe umame wong, amplopan dhuwit 200.000 sampai tunggalane. Tapi enek gambare padha mek guyon. Duk sedekah sirri. Kira-kira coblos nomor sekian gitu. Sampai di mana tadi? Jadi ganjarane sampeyan keutamaan sholat sunnah mutlak di malam hari dibanding nih dengan sholat sunnah mutlak di siang hari itu layaknya sedekah sunnah dengan cara rahasia dibandingkan sedekah sunnah dengan cara terang-terangan, dengan cara diliput media sak pitunggalane. Waduh nggih ganjarane. Waqat waroda. Lan teman-teman tumeka. Waqat warodalan teman-teman tumeka apa anna sedekah sirri setuhune sedekah rahasia iku tu do'afu den tikel-tikelaken apa sedekah sirri ala sedekatil alaniyati ngalahaken ing ngatasé sedekah ngedeng bisa bu'ina kelawan 70 apane dhifan apane tikelane. Nah, ini ada satu hadis yang menerangkan bahwa sedekah dengan cara rahasia itu pahalanya dilipat gandakan mengalahkan sedekah dengan cara terang-terangan. Ingat sedekah sunnah ini selisih 70 kali lipat. Ya, berarti lek salat malam itu mengalahkan pahalanya salat di siang hari bagaikan sedekah sirri, berarti sampean salat malam 1 kali salat malam itu mengalahkan 70 kali salat siang. Nah, ngono mawon gampangane. Ini sekali lagi sing digawe imbang-imbangan padha-padha salat sunat mutlak rek. Lek salat sunat mutlak bengi dibanding mbek salat duha yo kalah to, yo menang salat duha. Karena sholat duha itu bukan sholat sunat mutlak, tapi sholat yang punya waktu, pahalanya jauh di atasnya sholat sunat mutlak. Kudune yo fair, perimbangannya podo-podo sholat sunat mutlak. Sholat sunat mutlak bengi dibandingin qobliyah zuhur, yo aduh, yo lebih utama pahalanya sholat qobliyah zuhur meskipun dilakoni siang hari. Sekali lagi niki podo-podo sholat sunat mutlak, sampeyan niate usolli lillahi ta'ala ngono tok. Dilakukan malam hari niki pahalanya 70 kali lipat dibandingkan sampean usolli lillahi taala di siang hari. Ngoten nggih. Karena bandingane padha mbek sedekah sirri dibandingne sedekah alaniyah. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam biqiya alaikum biqiyamil laili alaikum netepono sapa sira biqiyamil laili kelawan jumenengi wengi. Fa innahu mongko setune qiyamul lail iku da'bus sholihina iku dadi pengadatane wong-wong saleh qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh wa muqarribihi nggih utawa muqarribuhu la tak apa hak itu tak ya wa muqarribatun lakum wa muqarribatun lan iku marekaken lakum maring sira kabeh ila rabbikum maring pangeran sira kabeh wa mukaffiratun lan perkara kang nglebur lisayyiati maring pira-pira perkara ala wa manhatun lan perkara kang nyegah anil itsmi saking dosa wa mutridatun lan perkara kang nolak lidai maring penyakit anil jasadi saking jasad. Iki luar biasa. Kanjeng Nabi ngendika tentang keutamaannya sholat malam. Katanya Rasulullah alaikum biqiyamil lail. Artinya apa? Istiqomah no qiyamul lail. Terutama lebih utama lagi bangun malam itu.
di sepertiga malam terakhir jam 2, jam 3 bangun, lakukan sholat sampai subuh. Artinya qiyam lah, nggak harus sholat di sini. Yo sholat, yo qiraatul Quran, yo zikir, yo mutola'ah, itu semua termasuk qiyamul lail. Lah, qiyamul lail itu katanya Kanjeng Nabi adalah, terutama sholat, adalah da'bus sholihin, adalah satu pengadatannya orang-orang soleh. Sampai-sampai dalam dawuh yang lain mengatakan ojo kesusu ngaku soleh lek sampean sik durung istiqomah qiyamul lail. Karena apa ciri utamane wong soleh niku qiyamul lail. Jadi sampean sik durung masuk kategori sholihin lek sik durung qiyamul lail, meskipun ibadah yang lain sudah hebat. Paham? Jadi karena apa? Da'bus sholihin. Angger wong soleh mesti nglakoni niki qiyamul lail itu. Dari orang-orang sebelum kamu, mulai orang-orang sebelum kamu, artinya sebelum umatnya Rasulullah pun ngoten niku. Nggih. Wa muqarribatun lakum ila rabbikum, dan menjadi salah satu sarana yang paling ampuh untuk mendekatkanmu kepada Allah. Karena apa? Betul-betul privat gitu loh. Sampeyan bengi jam 2 tangi salat, pokoknya aja direkam loh ya. Live sholat lail. Oh, itu ora ngena ya aja. Wah, rusak kabeh itu lek gawe aturan kabeh di live. Live sholat lail. Opo? Ndak sido munajat ning Gusti Allah sampean. Ada memang sesuatu yang harus sampean bagikan ke halayak, ada sesuatu yang cukup itu antara kita dengan Allah. Salah satunya adalah ibadah di malam hari itu. Ini betul-betul antara kita dengan Allah. Makanya pantas ketika oleh Rasul dikatakan muqarribatun lakum ila rabbikum. Wis ndak tercampuri dengan motivasi lain wis. Sampeyan lek salat jamaah ning masjid sik banyak potensi motivasi yang salah. Tapi lek sampeyan wis bengi salat tanpa ada orang yang tahu ning jero kamar salat sunah, itu betul-betul urusane mbek Gusti Allah tok. Mangkane muqarribatul lakum ila rabbikum. Di samping ini wa mukaffiratun lisayyi'at, juga bisa menjadi pelebur, penghapus keburukan-keburukan, dosa-dosa kecil kita. Dosa-dosa yang enggak perlu taubat secara khusus itu otomatis terlebur semuanya dengan sampean istiqomah salat malam. Apalagi ditambah nanti sampean istighfar. Wahum yastaghfiru wa bil asharihum yastaghfiru. Ini termasuk ciri-ciri orang soleh juga apa? Selalu beristighfar di waktu malam, di waktu sahur, di sepertiga malam yang terakhir itu. Wa manhatun anil ismi, dan juga bisa menjadi bentengmu dari perbuatan dosa di pagi hari dan di siang harinya. Sampeyan rasane dhewe, sampeyan istiqomah malam bangun, kemudian qiyamul lail, salat macam-macam teng mriku. Lek awan kok sik panggah semangat maksiat gak mungkin. Karena apa? Karena ini menjadi pencegah. Nggih, menjadi yang menghalangi sampean untuk maksiat di siang harinya. Lek bengine qiyamul lail. Nanti ini jaminannya Kanjeng Nabi. Nanti sampean kok seneng era maksiat ning awan. Salah satu tombone apa? Biasane qiyamul lail. Ara lama kelamaan maksiat di siang hari akan begitu mudah sampean tinggalkan. Barokahe qiyamul lail. Di samping ini kuwa mutaridatun lidah, bisa menjadi penolak penyakit dari jasad. Penyakit jasmania tertolak oleh qiyamul lail. Kenapa? Sering saya sampaikan, sampean wudhu di waktu-waktu itu airnya luar biasa. Sampean ndak percaya, sampean jajal teliti dhewe nggih. Sampeyan teliti dhewe, air di waktu-waktu seperti malam terakhir itu kandungannya itu kandungan paling ideal yang dimiliki oleh air saat itu. Sehingga bagus sampeyan ayam munu itu minum. Apalagi minum air hangat itu untuk terapi kesehatan bagus. Sampean di waktu-waktu itu sampean mandi sekujur tubuh itu bagus meskipun orang junub. Itu terapi juga, syukur-syukur mandinya pakai air hangat. Itu terapi kesehatan juga, bagus untuk kulit. Tidak perlu apa? Lain alasan atus wudu tok wis isu sampean lek istiqomah wudu ayahmu nggih isu wis wajahmu berseri-seri meskipun ireng. Loh, enak putih tapi ketara surem ndak tau wudu ayammu. Hitam ireng tapi berseri-seri memancarkan apa nggih sinar ke keteduhan dari wajahnya. Gitu loh. Iso nggarakne kulit awet nom. Loro mati.
Lho awet nom kan. Sampai pangga umur 40 pakai toro nom, umur 50 pangga nom, suwidak pangga nom, kan loro mati kan. Mesti loro mati duduk kok mari sampai umur selamat terus mati. Wedi men. Boten. Paham ya? Ini maksudnya mutaridun lidah. Salah satu penyakit kan tuwek itu, Dek. Tuwek durung wae kan penyakit ya. Paham ya? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alaika sallallahu Muhammad